Nō ngā hāora tata nei i pōhiri ai a Ngāi Tahu i te motu whānui ki Te Matatini, e hia tūwaewae i whakaeke atu rā i te tūtanga whenua o Pūtaringa Motu kia ūhia ai rātou ki ngā tikanga pōhiri manuhiri a Ngāi Tahu. Taihoa ake nei ka whakawhiti matawā atu tātou ki tā tātou kaikawe kōrero ki Te Matatini ki a Peata Melbourne e whanga mai rā i Pūtaringa Motu. Engari tuatahi, anei tana pūrongo mō te pōhiri. 45 nā rōpū haka me ō rātou kaitautoko i tae mai ki te pōhiri mō Te Matatini i te ata nei. Tū ai nā manuhiri i runga i te tūmanako he momo pōhiri kāre anō kia kitea mō nā tau 30. Nā te pēne tonu i timata ake i nā mahi. Ko ā tātou taonga puoro tonu tērā i rongohia ake i te ekena mai o te kapa wero. Kātahi ka timata ngā puoro o ēnei rā. Ēnei mahi katoa e whakaratarata mai ana i te hapori o Ōtautahi me te hunga tāpoi. Kātahi ko te reo wahine i rongohia ake. He aha atu i te pounamu hei taonga tuku ki na rōpū haka mai i a Ngāi Tahu. Kātahi i timata ake ko te haka pōhiri. Ko te hari kawe mate tērā i whai mai. Ara mai rā, kia rere a wai. Kāri i werohia a Ngāi Tahu e tētahi mai te taha manuhiri, i oti ai nā mahi i runga i te rangimārie. Kāre e kore ko te whāngai nā manuhiri 4000 nei te mahi nui nā Ngāi Tahu ināianei. Nō reira, kia mokowhiti atu rā tātou ki Pūtaringa Motu ināia tonu nei, arā, ki a Peata Melbourne, manu kāewa o te karere kua tau atu nei ki Ōtautahi mō Te Matatini. Peata, pōhiri nui, hākari nui, hei kīnaki ake, pēhea ō whakaaro? Ā, he, he pōhiri tino rawe, tino nui hoki te, te maha hoki o te, te tini mano i tae mai ki te rangi nei, arā hoki ētahi o te hāpori nō Ōtautahi tae mai ki te mātaki nama mahi me ētahi tāpoi hoki ki te tango pikitia o nā Māori e eke nei ki runga i te papa o Ōtautahi, nō reira, he, he rawe nā hoki nā mahi. Heoi, A e te iwi kai konei, kai tōku tahi ināianei tētahi, nā te tangata nāna nei nā kupu o te haka pōhiri i titoa a Piri Jaja. E Piri, tēnā koe. Tēnā koe, Beat. Tuatahi, nāu anō nā mahi i ārahi i, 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 mō te haka pōhiri i te rangi nei. Tēnā whakamāramahia mai, hea te tikana, te kaupapa o, o te pōhiri i kitea e tātou i tēnei rangi? E, e mārama ana, he pōhiri i te tangata kia haramai ki konei. ā, ki tēnei moka, ko Ōtautahi tēnei i mate nei raru nui i te wā o te rū, ā, me te tū whakamānawa atu ki te iwi mō ngā painga i riro i a mātou, i ngā iwi o Aotearoa, Māori Pākehā nei, nō reira ka huri ētehi, tētehi wāhanga o te pōhiri ki te Tiriti o Waitangi, ā, te kiri mā. Te kiri waitutu. Ā, ko tātou ēnā te kiri waitutu e tū ake ana, ā, engari i pā taua mate ki te katoa o Ōtautahi nei. Nō reira, koirā te mea nui, me te mutu mai i te Waitaha rā, ngā pākihi whakatekateka o Waitaha, nā, koinei tō mātou kaunihera i riro tēnei wāhanga o Te Matatini mō tēnei tau. Kua 30 tau mai te wā kua, kua tū te whakataetae a, te, a tēnei momo kapa haka, whakataetae kapa haka ki Ōtautahi nei. He wā pea tēnei hei whakaatu mai a Ngāi Tahu i tō koutou Ngāi Tahutanga pea ki te motu whānui? Ā, ki au nei, e pai tērā, tika ana tērā. Nā te mea hoki kua tipu. Aua āhuatanga katoa. Kua huri a Kāi Tahu i roto i tō, tō, tōna kaupapa 1000 kāika, ki te ako i te reo. Ētehi o mātou kua anga ki roto i te panekiretanga ērā mea, ā, mō te mahi kapa haka kei te haere tonu mai i te wā i a, i a Tihi mā, i, i Te Kotahitanga me ētehi atu rōpū, tae noa ki Te Ahi Kōmau, Ngā Manu ā Tāne, Te Pao ā Tahu, Koira ngā rōpū ināianei, ā, tae atu hoki ki ngā, ngā taputapu e, kua whakaritea mai, ā, tahi me ngā mei o Te Arawa kua maunga mai tō tātou mahau, ērā āhuatanga katoa kei te whakaatu atu, me te kohi i ngā kai o Te Waipounamu, he tio, he tītī, he koura ērā mea i whakaritea mō te manuhiri i te ahiahi nei. Ka rawa e tēnā korero, tēnā rawa atu koe e piri mō ēnā whakamārama wai. Tēnā koe. Āe, kia ora. E hoki atu ana ki a koe, Scotty, koinā nā whakamārama mai a Piri Jaja, te tangata nāna nei nā kupu i titoa mō te haka pōhiri i te rangi nei. Tēnā koe Peata, tērā pea ka hoki atu anō ki a koe a muri i ngā matapae hua.